Makkeda to riolota, eppa rupanna aja lalo mutangke'i. Nomoro seddi, padangkang kau-kau. Nomoro dua, passaleng pabbila-bila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi ahallan nikah wa harrama syifa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Hadirin hadirat, para undangan yang saya hormati dan saya muliakan. Pengantar mempelai laki-laki yang saya hormati dan saya muliakan. Teristimewa kepada kedua ananda mempelai yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, sipato'i isukkuruki pammasena Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna iya essoe, iyanaritu engkanai rilolongeng siddi deceng iya ripurengang-rengengnge ikka tomatoaewe, iyanaritu passikkireng biritta madeceng, iyanaritu annikkangenna, abottingenna, asyalangenna anakki Masniati didapatkan oleh Muhammad Iqbal. Yang tentunya harapan kita, semoga kiranya berdua dapat membentuk rumah tangga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam kita kirimkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para undangan kedua mempelai yang saya muliakan. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e, "Wa ankihul ayama minkum." Pannikka manengngi welang-pelammu tu mennang. Aga riaseng welang-pelang? Anak dara, kallolo, sekeng. Aga yaseng kesekeng? Purai cata leppe'i. Hadirin sekalian, jadi Allah menganjurkan untuk nikah. Ri cappa'na aya'e makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlih." Narekko engka kasi-asi, Puang Allah Ta'ala passogi'i. Ko tania to padangkang kau-kau. Makkeda to riolota, eppa rupanna aja lalo mutangke'i. Nomoro seddi, padangkang kau-kau. Nomoro dua, passaleng pabbila-bila. Nomoro tellu, passaleng pabbaka-baka. Nomoro eppa, paddare tonro salo. Aga riaseng padangkang kau-kau? Angkalunna nessang, mappamula ele lettu loro. Pura si loro nessang si angkalunna, bettuanna to kuttu. Hadirin sekalian, kemudian yang kedua, passaleng pabbila-bila, bettuanna pamabo, parinung. Magi ko mabo tauwe de naissengngi benena, de naissengngi tomatoanna. Seddi tau to mallibinengnge iye di Sengkang. Pak Bemor nalurengngi benena lo pasae. Iyaro benena pabbalu ri pasae. Sisenna naratte pasae massasai. Makkeda benena, "Burane asu." Makkeda iyaro lakkainna, de nasedding tappa natenda benena. De metta sinyamengngi paimeng. Puraro nalurengngi benena. Jaji aga sennaro? Aga sennaro? Asu lureng golo. Hadirin sekalian. Jaji iyaro saba'na tomatoatta naccangi tangke narekko parinung, pamabo. Kemudian yang ketiga, passaleng pabbaka-baka bettuanna pabboto. Iyatu pabbotoe i, kebanyakan to maggammi ladang. Ko cappu dina toba si, de metta napugo si. Maaf, engka nureku ro. Pabboto. Kallolo mupi naboto lettuki eppo. Iyaro lekke'na keruni nataro tudang. Hadirin sekalian, purani mastor benena lo menre haji, nalamana nabotoreng. Iyaro decenna bawa deto nabotori benena. Hadirin sekalian. Kemudian keempat, akkeda tomatoatta aja lalo mutangkei paddare tonro salo. Bettuanna engka modele'e dega modala'e. To bello, tapi dega najama. Hadirin sekalian. Kemudian saya kembali kepada kedua mempelai. Saya tidak perlu panjang lebar. Sebenarnya denre-denre buat tajeng. Depa na tette 10 engka. Pekerjaan yang paling berat menunggu, yang paling mudah menghayal. Tapi ko mattajaki, Bu, Pak, napabbiasaki sabbara. Iko loki lati aleta sabbara, laoni mammeng. Mattajeng tuttuki tu. Hadirin sekalian. Anakki iya dua, makkokkoe anak, pajani kallolo, pajani anak dara. Saya ingin berbagi keduanya. Anakki Muhammad Iqbal, makkeda to riolota anak, iyepa mabbawine ko mulle mattamu dapurengnge wekka pitu sesso siwenni. Makkeda Muhammad Iqbal, namo wekka 100 taso accenneri to. Tania dapureng tongeng namaksud tomatoatta. Iyaro dapurengnge eppa sulapa'na. Nah, eppa sulapa'na, makkokko de naga dapureng. Aga napake te gas. To riolota pake dapureng. Iyaro dapureng eppa sulapa'na, Iqbal. Nomoro seddi sandang. Kemudian kedua pangan. Ketiga papan, keempat biologis. Bettuanna ada paullepi, mampupi borone pakekka iya eppa pasaleng. Mampupi jameng iya eppa pasaleng. Nomoro seddi sandang, cabellona makkunraie. Bettuanna ada paullepi pappakei benena. Deapu tu napada idi Muhammad Iqbal. Iye mato ipake esso, iye mato wenni. Iye mato baja, iye mato sangadi, iye mato toppemeng. Jase asenna. Iyaro makkunrai de najaji. Tassiminggu laissi apa engka sibotting. Wisseng kebetulan makkunrai tu beneku. Hadirin sekalian. Kemudian mastel pa najaji. Aga yaseng mastel, Bu? Sikenna pa iyaro pakeangnge. Tapi saya sering istilahkan, yasengnge mastel, stel, selera tinggi, ekonomi lemah. Bettuanna ada idi makkunrai sesuaikan kemampuan suami. Bettuanna ada sesuaikan kemampuan suamita. Tapi engka to tau makkunrai kalamanna icicil maneng. Dicicil, kompor gas dicicil, waju dicicil, tas dicicil. Dena magaga. Kebetulan kampong engka paccicilang. Menurut saya pribadi, iya waseng. Menurut iya, makkedaki iyana tu mupake, deapo najaji biang. Jadi ini yang pertama, paullepi pappake benena. Kedua, bettuanna adanna tomatoatta, papa, pangan, paullepi panrei benena. Kemudian yang ketiga, papan, paullepi mabbolangi benena. Anak saya pribadi, wettunna selesai kuliah, kadaka anak, melo na mabbene, makkeda depa, KKN, Pak. Kayase KKN, kuliah, kerja, nikah. Kerja goto iye. Sisenna metta-mettai. Makkeda ka melo na mabbene, keda depa, melo no. Aga tanranna, ko engka to melo tenna, melo ni mabbene. Keda idi bawa, Pak. Sisenna pura si mabbene, utanai si, makkeda ka dero ga cita-citamu melo mabbenengi, mabbolangengi bainemu. Makkeda, Pak, iyamiro upunawa-nawa soni. Jadi anak, ini yang ketiga. Sisi yang ketiga, paullepi mabbolangengi benena. Kemudian yang keempat, biologis, bahasa ilmiah. Bettuanna mawatappi manu. Nah, jadi iyatu napoji makkunrai anak, mawatappi mappallau, mawatappi mappuliang, mawatappi manu. Eko de pattuddu tawamu, Cok. Engka nureku iye beberapa tahun yang lalu di Soppeng, anakna sappo sisekku lo di Ulugalung, nasappaka. Kede, "Om, urusuka." Ka magai? Kede, "Meloka massarang." Kemage memeng lo massarang? Makkede, "Madodo, Om." Kede, "Gana madodo?" Kede, "Anunna." Kaganna kede iyaro. Ini nomor satu. Ini banyak menjadi alasan masuk di pengadilan. Maderrina lalasa tauwe makkeda, magi mulo massarang, kede madodo. Hadirin sekalian, jadi ini biologis. Nah, kemudian selanjutnya, anakki Mas Niati. Aga tugasta idi makkunraie sebagai istri? Saya sering istilahkan anak, tugasna makkunraie 4 R. R yang pertama, pasar. Tugasna makkunraie mappasa. Kemudian R yang kedua, sumur. Tugasna makkunraie mala uwai ri bunge. Tugasna makkunraie massessa ri seddena bunge, ri oloie. Makkokkonena, ikano mani nalari wae. Kemudian yang ketiga, R yang ketiga, dapur. Tugasna makkunrai mannasu, maddawa-dawa ri dapurengnge. Kemudian R yang keempat, kasur. Jadi ini tugasnya anak makkunraie. Namun sekarang ini ada yang namanya kesetaraan gender. Nah, tania bawang borane mappuliang, namu makkunrai mappuliang to. Tania bawang borane mappallau, mappallau to makkunrai. Bahkan engka makkunrai lebih mega pulianna na lakkaina. Jadi tidak mengapa kita sharing, saling bantu. Moniro tugasta makkunrai, tapi idi amboe, idi urane Mama Iqbal ibantui ibue. Nah, ibantui. Kita saling bantu. Jadi dena magaga urane lo mabbalanca. Apalagi iyaro makkunrai, iko bali tonna dua anak. Lima tonna eppa. Jadi tugasta idi orane bantu, tidak mengapa saling bantu. Tetapi engka to orane masempo mento dalle'na. Telle kessina kaderana sellesi. Telle kessina motoro'na sellesi. Telle kessina otona na sellesi. Mette benena makkeda, "Magana tu bapakna?" Telle kessina muselle, makkeda, "Te uselle tokko." Hadirin sekalian, bettuanna ada kita saling bantu. Terakhir kepada kedua ananda, saya selalu sampaikan melalui mimbar. Apa tugas utama? Apa dibutuhkan untuk mencapai rumah tangga sakinah mawaddah warahmah? Dua bawang anak. Ipaddibola ri rumah tanggata, insya Allah tenang rumah tangga. Nomor seddi sukkuruki, nomor dua sabbaraki. Ko sukkuruki, genne'ni. Ko dena sukkuru tauwe dega genne'na. Ko engka ceddi loki genne dua, engka dua loki genne tellu, degaga pennona. Apalagi urane parelluki sukkuru, jamanna makkunrai luar biasa. Kemudian ko sabbaraki degaga masalah. Ko de tu sabbara, mega masalah. Ana lo massikola. Pura massikola lo sipabbene. Mega kebutuhan, mega masalah. Jadi jangan kira semudah membalikkan telapak tangan untuk mencapai sakinah, tidak, anak. Oleh karena itu, ini dua faktor, ko sukkuruki, sabbaraki, tenangi rumah tangga. Nasaba engka to tu tau to mallibinengeng esso wenni sitongkang-tongkang, totto mappenre tojang. Dena seha iye, parellu mapparessa ko dottoroe. Tapi ko engka to mallibinengeng mammenye bawang degaga enno, parellu tu mapparessa ko sanroe. Apa degaga tenang ke masalahnya. Oleh karena itu, selesaikan masalah tanpa melibatkan pihak ketiga. Terakhir, kepada ananda berdua, saya berikan pesan terakhir. Suami istri itu diibaratkan sepasang gunting. Sering berjalan ke arah yang berlawanan, namun mereka menghukum siapa-siapa yang berani masuk ke dalamnya. Bettuanna ada, nak, masseddi adapi, masseddi siripi, masseddi gauki. Seiring, seia, sekata, sejalan, dan sepenanggungan. Insya Allah, malomoni tu itata rumah tanggata untuk mencapai sakinah, ketenangan, mawaddah dan warahmah. Sebagai penutup, loni mai yello doangi anakki iya dua. Sarekkuammengngi yarengngi pappattuju ri Puang Allah Ta'ala, yarengngi pammase, insya Allah dapat membentuk rumah tangga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Adam wa Hawa. Allahumma, e Puang, tapasiame'i atinna iya dua botting paru, pada toha assiamekenna atinna Nabi Adam sibawa Hawa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Yusuf wa Sulaiha. Allahumma, e Puang, tapasiame'i atinna iya dua botting paru, pada to assiamekenna atinna Nabi Yusuf sibawa Sulaiha. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Allahumma, e Puang, tapasiame'i atinna iya dua botting paru, pada to assiamekenna atinna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Khadijatal Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Wa qul rabbighfir warham wa rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.